Si pebulat ukurta ras kita ertoto. Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo iarak-arakNdu PJJ kami hingga seh pertengahen enda. I jenda Tuhan, ate kami ngorati sebagin kataNdu. Ajar-ajarindu kami Tuhan, gelah banci kataNdu enda ipakeken kami ku geluhen kami. Bage pe sinehken kataNdu si dem kekurangen enda Bapa, Kam tetap si mereken kemampun, mereken KesahNdu si Badia si ngajar-ngajari kemahenNdu enda gelah alu bage Tuhan, tangkas kataNdu ipeseh ku perpulungen PJJ Sektor Nasaret, gelah PJJ Sektor Nasaret pe Bapa tetap lit i bas keriahen, i bas megiken kataNdu. Enda toto sembah kami Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Salom mejuah-juah man banta kerina. Endam perdana aku ikut i bas rekamen. Ya. Si jadi temanta i jenda senina-senina turang, ukuri lebe maka belasken. Subtema komunikasi, situhuna berat kal enda belaskenca. Sebab kai? Aku paling berat kal gua kak usur ngerana. Lebih baik aku nge diam. Jadi megi-megi pe enggo kak luar biasa, ngasup saja pe aku megi-megi kak luar biasa, gelah ula suruh ngerana. Jadi subtemanta jenda enda komunikasi. Banci sibayangken tanpa komunikasi i bas kegeluhenta. Pernah piga-piga minggu si lewat, pas PJJ-ta reh kalak mampa-mampa ku jenda guna mindo penampat. Ia la banci berkomunikasi ras kita, je la kita banci siangkan. Ia menggunakan bahasa isyarat tubuh, la kita siangkan. Jadi i je me kena lit ka kita si enggo emosi, lit ka si enggo was-was, pelau saja. Jadi dalam pikiran kita negatif. Wajar, itu manusiawi, sebab sidah ka paksa gundari akibat berita-berita si la mehuli melala usur si i bas sibegi. Jadi enda me karena komunikasi senina turang. Enda kita banci sama-sama berkomunikasi. Adina bas perpulungen, tah rumah kita, la kita ngerana-ngerana dari pagi sampai malam, sampai pagi ka ngulihi, la ngerana-ngerana, coba bayangkenndu. Itulah nge ibaratkan sayur tanpa garam. Jadi, uga kin gule siguleken manuk ah, si tama cinana enggo kuhi kerina, ula tama sira, si pan, uga nanamna. Hambar. Itulah suatu gambaran yang tidak ideal. Jadi endam senina-senina Moria, senina-senina turang. Makana komunikasi enda bas kegeluhenta sangat penting. Itu sangat perlu. Sebab kai ninta ndai, enggo nda ka melala nuriken pengejapen. Arah komunikasi kita banci saling memahami, siangkan satu dengan yang lain, menjalin satu hubungan. Jadi, la lit kita ngerana-ngerana, uga ninta meteh karena isi pusuh peratenta sekalak-sekalak. Jadi enda me karena komunikasi e. Tujunna e untuk menyatukan kita, menyatukan satu hubungan. Janah i jenda senina-senina turang, lit piga-piga komunikasi, engka bahasa mulut. Uga kita berbicara kepada orang lain, uga kita menjawab pertanyaan orang lain. Jadi endam karena bahasa mulut. Jadi bage ka pe karena bahasa tulisan. Melalui FB, WA, e pe banci kita berkomunikasi. Tapi perlu sigermeti senina-senina turang. Adina la ka kita beluh enggo nda siketik kata-kata e bagi biring ndai. Singisak-ngisak ki, e pe la ka payo. Janah titik komana pe harus kita megermet. Kami nderbi ras diaken nai ka siangkan bas WA. Kubaca la kunyambung. Ermomo kam diaken, wari Selasa enda kita diakon. Enda enggo wari Rabu uga kam aku suruhna ku ermomo ari Selasa, Selasa kata wari kin e, endam adi la kita megermet enda. Janah ia pe lurus saja banna, la ka lit titik komana. Aku pe la nyambung. Lit piga-piga kali kuolih-olihi, aku kak salah menanggapi teku. Dan ternyata momokenndu bahwa ari Selasa enda diakoni, bage nge enda maksudna. Tapi la, kerkita ke la lit titik koma, aku salah memahami, endam karena tulisan, bahasa tulisan. Peteluken, bahasa isyarat ndai, bahasa tubuh. Kita megati la kita ngerana-ngerana i rumah, tah la kita ngerana, tah lit nge temanta je, la kita ngerana-ngerana. Tapi erdalan tah gua arah bahasa tubuhta pe tereteh. uga karakter, uga bas pusuhta. Jadi i jenda senina-senina turang. Jadi, tapi si enda kerina, adina megermet kita, adina sipake nge pedah kata Dibata, banci kita ngasup guna menguasai dirinta. Megi-megi ninta ndai, momen megi-megi pe la kita ngasup. Lenga pe dungkel ke ngerana, mis kita berontak. Jadi enda pe senina-senina Moria, senina-senina turang. Makana kita i jenda nge, makana ukuri lebe maka belasken nina ndai bas temanta ndai jenda. Berarti apa yang kita dengarkan itu sipikirkan lebe. Sipikirkan dulu, kai nge ndai kuban jawabna. Tapi ula ka kita maka memikirkan lalap-lalap jawab-jawab. Banci kang bage, rukur kita lalap, rukur kita lalap. Tapi la kita bergerak. Jadi la sieteh kai harus silakoken. Kita tah nge teman ndai tah uga tah ku ja ndai menggosuh. Kita taren rukur la bergerak-bergerak. E pe la ka pas. Jadi seimbang. Siukurken lebe, janah siukurken kai si pertanyaan kalak, kai si bereken kalak man banta, pertanyaan sijawab, siukurken uga ka efekna. Jadi enda me kerna nge ukuri lebe maka belasken i bas temanta i jenda. Jadi sada keuniken bas kita, ciptaan Tuhan manusia. Kita iberi pemeteh yang luar biasa. Kita beri akal pikiran. Jadi i je seharusnya lit kesadaran diri i bas kita. Guna menerima nge perkataan orang, bage pe nge mereken jawaban untuk orang lain. Jadi arah pemeteh si lit e senina-senina turang, maka ninta ndai lidah itu tidak bertulang. Memang. Arah lidah e me kerina muncul dosa. Jadi arah lidah pe ningen ndai, adi kita ngasup erpengendes erpengarapen, adi kita tetap nge berserah man Tuhan, karena apa yang kita ucapkan itulah suara hati. Adi siukurken lebe, adina siukurken lebe enggo siukurken, adina bagenda kari kubelasken, kai nge efekna. Adina enggo kita ngeranai tanya jawab bas pusuh, otomatis la kita banci salah. Jadi la, mun lenga kita lenga ngerana pusuhta, tapi emosionalta si baba mis kita erbelas. Lenga pe dung kalak ngerana mis kita ngerana. Jadi enda pe senina-senina turang, maka banci turah perubaten, banci kita lanai siangkan i bas si e kerina. Janah Tuhan juga memberikan imajinasi man banta, feeling. Adina bagenda kari kuban, uga nge kari efekna. Adi enda kari kata-kataku, uga nge kari efekna. Seharusnya banyak pertanyaan. Jadi bahasa-bahasa itu, jangankan kepada manusia, peliharaanta pe banci temanta ngerana. Itulah bahasa, saking pentingna man banta bahasa. Aku megati ku rumah nge Norenda, Tesa. Ngobrol ras kucingna. Jadi, kai me kandu adi siartiken enda, kai nge nina Tesa man kucing e, Teta? Labo siangkai, bahasa apa itu? Tidak ada artinya. Tapi ia siangkan. Ngerana-ngerana Tesa enda nin kucing enda kai ia, nganga nina ka. Jadi, enam. Itulah bahasa itu. Jadi siangkan walau pe la lit ngadina bas kamus kari sungkuni, kai nge bahasa Tesa ninta lang. Bage pe biringa pasti ngerana ras bungana. "Selamat pagi, uga ka maka enggo melus kami," nina, pasti kuit-kuitna bungana. Itu pasti. Bahasa kai e ningen kari, e labo angkai biringa bahasa kai. Tapi itulah bahasa hati tadi, bahasa hati. Jadi i je lit, nge lit tempat kontak. Jadi enda, kita ibere Tuhan imajinasi guna ngangkai, si angkai, si tandai temanta ngerana. Enda ninta ndai, sangana kita ngapul-ngapuli. Tah nge erdiakoni, ntah pe besuk, sakit anakna. Enca reh ninta, "Ih, e maka nda kam, kam pe selama enda la kin mediati man anakndu. Ih, e maka nda mulai gundari nari, harus kam bage, harus kam bage." Ia enggo terpukul nda erkiteken anakna enggo sakit. Tapi sitambahi dengan beban yang begitu berat. Ih, seharusna la kita bage. E maka, memang payo si kataken ndai, tapi la tengteng. Waktunya tidak tepat untuk dikatakan hal seperti itu. Tah si koreksi teta kalak. Bajuna la mejile. Bas jelma nterem, si kritik ia. "Ih, bajundu enda kam la cocok bas kam, teman. Bagenda asa bas kam," ninta. Apakah itu teguran atau untuk bisa mengubah orang tersebut? Tidak. Itu kita tidak, tanpa kita sadari, itu kita menjatuhkan harga dirinya. Adina payo kin kita ateta ndai mengubah ia, mengkritik ia alu mehuli, dua-dua kita si tegor ia. Bage ka pe senina-senina turang. Kune kami erdakan. Karena bahasa pilihan ya, itu pilihan. Kune kami erdakan, masinsa gulen kami nda. Teh kami nda masinsa, cuman buang bokon se si siakap kami. Ruh kam, perbapan, man kam. Bahasa apa yang kam gunakan? Itu karena pilihan, itu karena suara hati. Otomatis apa yang keluar dari mulutndu kerina perbapan kami, itulah yang ada dalam hati. Adina nge megara bas, megara kang ndarat. Banci kang keri nge megara, melala tamandu nakan ku piring ndue tong-tong kedu gulen e perban masinda tadingkenndu je. Lah memang kam ngerana. Tapi mungkin saja banci ka, ih, kataku erkai nge dahindu je. Lala er-selfie-selfie, er-Facebook-Facebook kam nda je maka enggo masin gulen ndue. Bisa saja seperti itu. Tah banci ka, nge tegorndu gia anjar-anjar, ma, em, tah gua nge nde sekali nde nge dilah ndue me, lako kap sehat dilah ndue. Makana masin gulenta sekali. Cuma seri kerina nge kata-kata, tapi maknana intina man kami nge beda. Adina nge tekanan suarandu dalam mejile, kami menerima, tidak bisa menerima. Sakit hati kami bage. Tapi adina nge mejile bahasandu, ih, memang payo kami enggo salah, tapi ulanai tekan kami bage. Jadi, itulah karena bahasa tadi. Bahasa itulah pilihan. Itu adalah suara hati. Jadi, uga suasana hati kita, seperti itulah keluar. Makanya senyum tidak bisa dibuat, nggak bisa dibuat-buat. Cirem pe kam adi pusuh ndue, ndongkul kap ndu man kami, greget kam man kami, la banci senyum. Jadi endam. Itu karena bahasa, itu karena komunikasi. Jadi komunikasi itu suara hati. Jadi suara hati itu enggo jelas man banta bahwa itu suara Tuhan. Adi enggo suara Tuhan, berarti si ukur-ukuri, si saring-saring lebe maka si belasken. Jadi, kai pe si belasken nde, amin pe landa ia payo, banci jadi payo adi nge waktu yang tepat. Jadi, mari senina-senina turang, makana nge mulai gundari nari megermet, berhati-hati, gunakan suara hati guna berkomunikasi. Enda saja si ipesah kami, bujur.